Maniitsumi Efterskole inuusuttut ilinniartitsisuulluni inuttut ineriartorfigilluarsinnaassaat ukunani aallakaatitassiani pingasuni immikkoortulinni sammissavarput. Efterskole siornatigut 70-inik atuartuuteqarsinnaasoq maanna 60-inik atuartunik tigusisinnaanini appartissimavai. Atugassarititaasunut naleqqussarluni. Efterskolemi siunertarisat ilagaat inuusuttut namminneq qinikkaminnik siuarsarsinnaanissaat atuagarsornikkullu angusassanik aalajangersinnaaneq. Immikkoortumi siullermi efterskolemi atuartut weekendertarfigisinnaasaminnik ilaqutariinnik pissarsiutigalutik unnussiuaartitsisut alakkarpagut. Iseratta efterskolertut nipilersorlutik erinarsorlutillu akunniliisartussat kissassilaartut iserfigaagut. Jens Kodak, susoqalersoq? Unnummut angajoqqaarsiat, angajoqqaarsianngorusuttullu naapilersut. Aa, taakkua angajoqqaarsiasut qanoq sumut atortarami tassami efterskolertuni? Amerlasuut weekendertarfeqarnginnamik. Taava weekenderfigisinnaasaat juullillu nalaani angerlarsinnaanngikkunik aamma periarfissaq juullisiorsinnaanissamut tamaani. Aa. Angajoqqaarsiatigut. Tassa taakku. Tikilluaritsi. Efterskolemi ilaqutarsiareertunut aamma ilaqutarsianngorusuttunut unnummi aaqqissuilaarnissatsinnut. Ilaqutarsiareertut tamaasa aggersaassummi pajunnikuuagut. Taavalu illoqarfimmi Facebookimilu nivingaalaarnikuulluta. Kunuunnguarlu ataqatigiissaarisuuvugut ilaqutarsiaqarnissamut tunngasuni ukiup ingerlanerani. Taava una siulliuvoq aaqqissuussaq. Unnuk ingerlajumaarpoq appittoqalaartarluni taavalu atuarfimmi kaajallaatitsilaarnissarput ajornanngippallu immaqa kollegia ineqarfiusoq takuneqarusuppat kaajallaatitsilaassaagut atuartut qanoq ulluinnarni atugaqarnersut takutikkusullugu. Torersaajartupalluttara. Yes, taava. Pappiaqqani nerrivinniittoqarpoq takusinnaasassitut, paasissutissaqarpoq, aamma immersugassaqarpoq. Assigiinngitsuupput. Siullermik immaqa puigortuukkakka kaffiteeqarpoq, kaageqarpoq, pooloqarpoq. Takanna aallersinnaavusi. Naluara Vilimi ilassutissaqarnersoq. Uanga tikilluaqqunnassuassi tassa ukiumut pilersaarutit malillugu akisussaasoqartarpoq ilinniartitsisunik maani aaqqissugassat assigiinngitsut akisussaaffigilaaramik taamaammat. Uku marluullutik angajoqqaarsianik pissarsiornissaq ukioq mannamut akisussaaffigalugu seniorniarami. Kaffisornissinni, tiitornissinnilu unnummut appittorisassagut piariilivipput. Piffissaq kingulleq aamma imeriartorniarlutik. Kaaliinakkut Ininnguarlu appissapput. Maanga qeqqatungaanut pisinnaasuugussi immaqa. amerlinnguutsikkusutarput, ilaqutarsiarusuttunut aamma ilaqutarsiareersunut, atuarfimmi atuartut atugai ulluinnarni avatangiisaat takutikkusulaarlugu kaajallaatitsilaarusupput. Tassani siunertarineruarput, paasisinnaaniassagassiuk sumi najugaqarnersut taavalu ilissinnukaraangamik allaanerussutaa sunaanersoq. Taanna siunertaanerpaavoq kaajallaatitsinissami. Sumi nerisarpat, sulerisarpat. Efterskolemi inuuneq naatsukullaliaralugu kaajallaatitsilaassaagut. Uani iserassi naluara maluginiarsimanerissi ilisivik kamippannut. Tassa iseraangami atuartut tamarmik silami atukkatik. Ilisivimmut ilisarpaat taava isersimatitik atisarpaat. Taamaalilluni nateq sioqqannginnerullunilu. Imaattoq. Peqqinnarnerusumik illup ilua atortarparput. Taava aamma una gangi atuanngiffiup nalaani takusinnaavarsi bordtennisseqarpoq, bordfodboldi. Taavalu atuarnermi mappit uani ilisiveqarput. Inissakkaarsuunnginnatta suli tamarmik ataatsimuukannerput takusinnaavarsi kisianni. Ajunngilaq. Uani allagarsiivimmi nivingapput pisariaqartinneqartut tamangajammik sinneri klassit matuiniillutik. Soorlu uani takusinnaavarput ataasinngornikkut ullaakkuminngaanniit tallimanngornerup tungaanut qanoq ingerlaaseqartarnersut. Tassa imaappoq ullaakkut attaveqaatini naapittuaannarput. Halv time siulleq ullaat tamaviisa. Taava imaappoq ataasinngorneq pingasunngorneq sisamanngornerlu, tallimanngornerlu eqqiaasarput. Iniminni ataasinngorneq tallimanngornerlu taava pingasunngornermi atuarfik. Soorlu klassit, nerisarfik, gangi. Uani kaaviiaartoqarpoq kikkut sumi eqqiassanersut takusinnaavaat. Taava atuaqatigiikkaanut agguagaapput. Soorlu soqutigisat aallaavigalugit toqqaanerit. Tassa linjefagi. Taavalu atuartitsinermi holdinut pingasunut. Klassit pingasuinnaangamik maani atuartitsivigisinnaasugut. Taava holdinut pingasunut ima agguagaapput. Perusuersartarfinnguaqarpoq uani marlunni matutimmik. Taava uunga allannguatsiarmata uagut immaqa uunga aallarsinnaavugut. Allaffik siulliuteriarutsigu. Allaffipput maaniippoq, allaffittulli allatut assigiinngitsunik inuttalersugaalluni. Forstanderi, viceforstanderi oqaloqatiginnittartoq taava IT-mi supportimi sulisoq. Taava allaffiup aqutsisuaqamani allaffeqarluni. Taava atuartut ulluinnarni maanga saaffiginnissinnaasarput arlaannik soorlu ullumikkut ilimagilluinnarpara una asimassasoq Marpi attorneqikulasorujussuusimassooq tassa weekenderniarlutik nalunaarsimagunik taava uani allattorneqareersimasut takusinnaavagut soorlu. Aqagu kikkut weekendissanersut, kikkunniissanersut, taava akuerineqarsimagamik aatsaat uunga allanneqarput. Soorlu Emilikkunni immaqa sianertoqarsimassooq. Imaattoq. Ernitaakaniissinnaavaa imaluunniit allaasimappat. Tassa taanna aqqusaaqqaartarpaat pinngitsooratik ilaqutarsiaasoq attaveqaataasorlu attaveqatigeeqqaartussaapput ilumut pineqartoq weekendissanersoq qulakkeerniarlugu. Yes. Tassa iseraangami uagutsinnut pigaangami eqqissisimaarujussuartarpoq. Sungiullugu nuannersorujussuuvoq inuk. Taanna weekendertartuuserput. Nalunnginnatsigu taamaammat angersimagipput weekendertarniarlugu. Initussamaartorujussuuvoq soorlu una massakkut weekendi maaniiginnartussaammat. Assut ippinnarunarpoq. Uagutsinniiqatigiinnagu. Naluara maani allamik maleersaasiornerit allallu ingerlanneqartarput maani. Kanunga nerisarfiup tungaanut immaqa ingerlaqqissinnaavugut. Atuartut ullormut arfinileriarlutik nerinissaminnut maani periarfissaqartarput. Taava nerinerni taakkunani pingasuni uani krydsersuiveqartarpoq. Pinngitsoorani takkuttussaatitaanermi krydserfissaqarami. Ullaakkut ulloqeqqanut unnukkorsiornerlu. Taava taakku akunneraniittut uani matup killinganiittarput tumannguersaarnermi taaneqartartut soorlu iipiliusinnaavoq imaluunniit poorutut allallu assigisaat. Taava nerrivinni ukunani gangeqatigiiaarlutik, tassa attaveqatigiiaarlutik ulloqeqqanut nerisarput. Taakku avataani soorlu ullaakkorsiorneq, unnukkorsiorneq, sumiluunniit igissinnaasarput. Taamatut ingerlasarput. Taava iggavimmioqarpugut pingasut. Taava ataasinngornermiit tallimanngorneq ilanngullugu atuartut marluk ullormut ikiuutaasarput suleqataallutik. Massakkut ullut ataasiakkaaginnarunarput. Attaveqaataannginnama puiulaarpara. Yes. Marlukkaartarput atuartut, taava ulloq ataaseq tamakkerlugu. Ila. Yes. Taava aamma weekendini taamatulli soorlu weekendertartuuteqareerussi. Ilaanni weekendeqqusaanngiffeqartarpoq maani nerisassiornermi akisussaasuusimagaangamik. Soorlu imaattoq tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu sisamani siulliit aallartittarput tallimanngornermi. Taava nerisassiortut ilagissuat. Unnukkut arfineq nerereerunik erruisussat allat. Qulingiluat qeqqa nerisassiortussat. Taakkunani imaattoq. Iggavimmiut soraareernerisa kingorna atuartut vagti peqatigalugu isumagisussaasaramikkit taava ilaanni weekenderqusaanngiffeqartarput. Una weekendi initussamaartorujussuuvoq angut ataaseq. Taakkunaniissimassuuq taava ila. Yes. Taava uunga ingerlaqqeriarutta. Isersimaartarpit? Maniitsumi suuffa immaqa anginerpaangallartoq. Kakkalerni. Suu. Isersimaartarpittut manna tassa ulluinnarni atuanngiffimmi atorsinnaavaat. Aamma kisianni atuartitsinermi ullaakkut taakku eqqaasakka halv time siulleq. Ilaasa naapittarfigivaa. Pissutigalugu atuarfiit iluani naapiffissaq imaattoq. Attaveqatigiit tallimaappata taava naapiffissaq tallimaasariaqaramik. Naammaataasarput manna naapiffissatut. Kisianni aamma atuartitsinermi isiginnaagassaqarsimagunik atortarpoq. Kisianni eqqissisimaartarfimmik taasarparput. Atuagaasiveerannguaq aajuna. Bibliotekitut naatsorsuussaavallaarsinnaanngikkaluartoq kisianni atuarnermut atortut mappit allallu taqqamaniipput. Yes. Ukiup ingerlanerani projektillattaasarami takusinnaavarsi iigarput immersorneqarnikuuvoq soorlu nutaajunarpaat unaagallarput. Hallo. Pulaaqqilaarpat. Toqquvalla. Tamassa. Assassortarfik, krigertarfik manna. Atuarnermi valgfagimi krigami. Suliaqartarfigivaa manna. Aamma kisianni unnukkut atuarnerup kingorna immikkut ilai piumasaqartarput maaniinnissaminnik. Taava akisussaaffilerneqarlutik toreersuutissinnaagaangamikku maaniissinnaasarput sanalorujoorlutik. Kriiartarfimmik tamanna taasarparput. Suu. Atuartut perusuersartarfia uaniippoq. Taava qummukalaaginnassuugut. Maani. Piareerpisi? Massakkut naluara uku maluginiarsimanerisi. Atuarfik marlunnik massakkut peqarpoq. Imernik tigooraasarput tassani. Taava atuartut aallartikkaangamik tamarmik iggavimmi imerfissaminnik tunineqartarput. Taava atuarnerup nalaani uunga immeriartorsinnaavaa nillataartumik. Iluartorujussuuvoq. Yes. Ilinniartitsisut allaffiat takutilaassavat. Tassa allaffipput ilinniartitsisut atorfillit arfineq-marluusut. Uani allaffeqarput. Allamik allaffissaqannginnatta ataatsimoorpugut tassani. Mikigami naammagittarniarnartarpoq taavalu aamma soorlu atuartut sammisassai qamaniittut takuagut. Taava bordtennisserniaruni imaattumi. Anitsiarfimmi allakkiartoqqaartaramik aserortoqassagaluarpat kina akisussaassuussanersoq. Utertissimappata uani takusinnaavarsi. Taava matu matullatsiarniariarlugu kasuttupallattarput paarnaaqqasaarami. Aamma akulaarnarsinnaagaluarluni kisianni naammagittarluta atorparput. Attaveqaataasut maani allaffeqartiterput. Taava kisianni sulisarfiit assigiinngitsunik imaattoq. Attaveqaatiminnut saqqummiuttarpaat qaqugukkut soorlu una assersuutigisinnaavara qaqugukkut atuarfimmiinnissaq ima qalipaasersorneqarsinnaavoq. Taava atuartuutaat attaveqaataata takusinnaavaa qaqugu taanna maaniissanersoq. Unnuarsiortarlutillu atuartitsisuugami taava suliffiit allanngoralaarsinnaasarput. Ilaanni misiginarsinnaapput immaqa maaniippianngitsut kisianni weekendimi nalunaaqutaqarallarlugu maaniittariaqarlutik. Taanna pisuulluni nikeralaartukasimmik sulisarput. Ini atuartitsivik klassilokali 1 taamatut isikkoqarpoq. Oqarnittut klassinut pingasunut una atuarfik agguagaagut taamaammat klassit pingasuinnaat ataatsikkut ingerlasarput. Soorlu matematikkertartut holdit pingasut assigiinngitsuupput. Qallunaatoortartut taama. Massakkut atuartut ukioq manna amerlanerpaannginnami apikkut qiviarsinnaavasi 15, 16 ilai ikililaarnikuupput soorlu uku 18-iusimasut takusinnaavagut qiterliit Zoomimi atuartartut. Taamaaniittut 13-iinnaapput. Atuarfiup tigusinnaasai 70-iniit 60-inut apparnikuugamik. Immikkut akuerineqarnikkut. Illutap tulluunnerunissaa pillugu. 70 tiguneqartarallarmata ilaanni ulikkaartuuissi. Suu. Nerisarfimmiigammik. Suna tamaat atorluaqqinnaarnarsisarami. Taava soorunami tamaavissuarmi naammassinissaminnut anguttanngimmata ikiliartornerini asiillakkiartortarput illup ilaa. Yes. Taava atuarfiup kaajallanneranut naggataaq unammineerannguaq. Unammineerannguaq lokali firemik taasarparput imaluunniit sungiusimanerugunarparput kopeerisarfimmik taallugu. Tassa printereersuaq kopimaskiina uaniikkami. Taakku, taakku saniatigut soorlu atuartitsinermut atortut, iPadsit, nalillit, bærbaarit, parnaarussassaasartut, guitarit. Soorlu atuartoq ulluinnarni guitarerniaruni vagtimukaqqaassuaq aamma taamatulli atsioqqaarluni.